Малалла ытти хыпарсем. Мускавра ҫак кунсенче тӗнче шайӗнчи Продэкспо курав ӗҫлет. Кӑҫалхипе 27-мӗш хут иртекен тӗлпулӑва 70 ҫӗршыв хутшӑнать. Чӑваш Енре апат-ҫимӗҫ хатӗрлекен пӗрлешӳсен куравӗ ку хутӗнче Раҫҫейри регионсен пӗрлехи лапамӗнче вырнаҫнӑ. Шӗкӗр хуларан пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хыпарлать. Тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчен килсе ҫитнӗ 2600 компани. Пӗлтӗрхинчен 200 ытларах. Пӗрремӗш хут хутшӑнакансем те чылайӑн. Ҫӗнӗ хӑнасем хӑйсен апат-ҫимӗҫне Раҫҫейре ытларах сутас ӗмӗтлӗ. Пирӗннисен те ҫав тӗллевех. Чӑваш Республикинчи аван аталаннӑ пӗрлешӳсем аш-какайран хатӗрленӗ апат, сӗт-ҫу, пылак ҫимӗҫ, шерпетпе эрех-сӑра сӗнеҫҫӗ. Сӑмах май каласан, эрех таврашӗпе паллаштаракан курав лапамӗ чи пысӑккисенчен пӗри. 40-е яхӑн ҫӗршыв илсе килнӗ хӑйӗн кучченеҫне. Ҫав вӑхӑтра калаҫу кунта эпир хамӑр конкуренцие те куратпӑр. Вӗсен продукцисене, вӗсем кӑларакан таварсемпе паллашатпӑр. Ҫавна каласшӑн паянхи кун, паянхи кун Чӑваш Республикинче кӑларакан тавар шучӗпе, хакӗпе тесе каласшӑн ӗнтӗ, хӑйӗн качествисемпе килӗштермелле тесе каласшӑн. Ҫавӑнпа та вот шанӑҫсем пур, ӗмӗтсем пур. Пирӗн малалла ҫак енпе ӗҫлемелле. Ҫак ҫак выставкӑсенчен лайӑххисене хамӑр пата илсе каймалла и хамӑр патӑрта ҫак производствӑра вӗсене пурнӑҫа кӗртмелле. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх таварӗ туса илекенсемпе ӑна тирпейлекенсем иртнӗ ҫулсенче урӑх ҫӗршывсемпе ытларах та ытларах хутшӑнма пуҫларӗҫ. Калӑпӑр, чӑвашсен канфет пӗремӗкне тӗрлӗ ҫӗрте хапӑлласах туянаҫҫӗ. Китайра уйрӑмах кӑмӑллаҫҫӗ-мӗн ӑна. Ытти ӗҫме-ҫиме те илӗртет чикӗ леш енне. Чӑваш Республикин аталану хӑвӑртлӑхне ӳстермелли программӑра та урӑх ҫӗршывсемпе суту-илӳ тӑвассине пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Патшалӑх та малашне ял хуҫалӑхне ытларах пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.